E ciao a tutti amici sono il vostro caro Dexter e oggi siamo pronti a fare il culetto a Joker Ci provo a farmi il culetto ragazzi perché oggi sono carichissimo E' chiaro Dexter? Ah questo è grandissimo E' il cappellaio matto No ma quello che ti sei visto tu è una berda rara L'avete richiesto in tantissimi scriveteci qua sotto i personaggi che volete vedere per le prossime sfide Scriveteci chi sfidare ma soprattutto lasciate bei pollicioni in su E a 20.000 mi piace Prossima sfida suprema con Joker Io ne stavo a fare 50.000 padre camera Allora 50.000 ragazzi Io c'ho il pugno nelle mani Ma io pure c'ho la cacca nelle mani invece perché io con quel personaggio che c'hai tu Se è ben usato e sicuramente Dexter c'ha i calli sulle mani Non è vero Quel personaggio è veramente forte E ragazzi io e Joker vi volevamo ricordare che Ma che stava a fare? Stava a ballare? Ma non lo so vabbè Comunque vi volevamo Aspetta che volevamo ricordare una cosa importante Vi volevo ricordare che sabato 9 maggio sarò presente all'euronics di torre spaccata Ahia ma è spaccato in piedi Vi dicevo all'euronics di roma in via di torre spaccata insieme a ciccio gamer Per la mortal kombat cup Sarò presente dalle 15 alle 18 e 30 Quindi venite in tanti giochiamo insieme E ci saranno le mie magliette Giochiamo a mortal kombat Se vi iscrivete al torneo della mortal kombat cup Potete vincere numerosissimi premi Guarda quanto è felice Joker Che può vincere i premi Quindi venite Ci vediamo Ci divertiamo E passiamo un sabato pomeriggio insieme Dai Chiappate questo Ok lancia il cappello Così BOOM No No Sì Ma questa è una bastardata 8 secondi Raga Oddio Questa è una bastardata Alzati C'è Merta Kung lao vince Buccio da culo lao vince Lancio cappelli Eh non fa cappellate A me non fai cappello Te Tiè Ecco Bastardo Ti è piaciuto il mio cappello? No ridammi il mio cappello Dove è andato? Ciao Da qua No bastardone Io sono stregone Voglio fare te culone Eh tu mi sta a fare gran culone Aia Sono di qua Sono qui eh No Aia Sono qui eh Ero lì eh Ero lì Io ho detto che sto a fare Mosse questo Sono qui eh Mamma mia Che bastardo Meglio di Carlo Conti Venga qua No No Ciao Addio No Sei cascato nella mia trappola Ti è Ti è piattestata Mamma mia peggio che si danno questo La coupe la coupe Mari Eeeh vabbè qua mi sape Appeso a testa di giù Il salame Il salame col cappello non l'ho mai visto Dex si è allenato tantissimo qui Aspetta Ma te devo fare la fatality No Bastardo No Eccola che fa la fatality Eh quella era la tua la fatality Bella Grande Ti è piaciuta la fatality È una cosa assurda E mo te la rifaccio Ma voglio la rivincita porco Do te spacco Oh Joe Stai a riperde eh Mo te la faccio la fatality No La voglio la fatality Aia Che è? Un etto dell'onza Grazie Dai aia Allora dicevo Eeeh vai Eccola Eccola Addio La tua capoccia si è staccava Bella Guarda che bel codino che c'ho però Ora ce l'hai dentro la panza Buonasera Guarda che faccio Joker catafratto Ma quelle smokey everyday Ora sentiamo i personaggi che ci hanno consigliato Consigliato Vai Voglio uno scorpion e sub zero Il classico Chi vuoi te scorpion o uno sub zero Eeeh sub zero vai Vai io scorpion Però mi prendo lo scorpion cinese Meglio quello che non è più figo Lo so Però questo è cinese Ah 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 quindi fa il culo No perché questo è cinese E i cinesi non muoiono mai Ah si? Tu hai mai visto il funerale di un cinese? No quello è vero Quindi era meglio il muoiono pure io O il cinese? Guada Kamehameha E Goku Get over here Quale grandi cose di Dex Ciao Te l'ho detto Che questo è cinese Non muore mai No vabbè mi sta a spavare un per culo E' il mio piglio a fuoco Guarda Oh piglio a fuoco Brucia No Brucia Come sono morto brutto Si no Oh piglio a fuoco No No Si Si Aia Strasso Si Che culo Oddio Ultimo round Chi vincerà? Io Ma guarda come mi hai fermato però Cioè è illegale fermarmi così Oh Dovai? Qua Aia Beh ma ho pesa piccola lo sgasso Ciao No Sono qui eh Faccio come prima Carlo Conti che è me Sono qui eh Ero lì eh Ero lì Vieni qua No Aia Get over here E brucia Brucia No Preparati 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 No No Non sei morto Si Aspetta No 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 Preparati No Si No io ti cazzo Ti devo fare la brutality Come ho fatto a prendermi Ancora no Tantara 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 No Stava a ballà Ok Dicevo È giunta la tua No No Si No Bastardone Questa è quella che mi perfora lo stomaco C'è un leggero buca lo stomaco Dexter Hai un langurino? Hai bisogno di un Ferrero Rocher? No Non lo puoi più mangiare! Oddio raga Che cazzo le gioco? Lingua sexy Le tettone Chi parla contro Gelsi vai La mia ce l'ha più grossa La mia è fiera Dan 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 Ragazzi siamo nello scontro con le due tettone assurde Aia Io ho la pistola Ti sparo in bocca Vabbè Ok È il momento di dare le botte a Giove Eh beh Certo Certo Subito così BOOM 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 Proprio così Popofiera Tiè Cazzotto sulla vagina Ma hai sverginato Madonna mia raga Ha la mossa perfetta Ma ha rotto il culo Ho vinto E te credo Gli hai rotto la vagina Fa male eh Madonna Se fa male Puglia puttana Eh eh Aia Che volevi fare Che volevi fare al mio ragazzo Stavo a scherzà Che volevi fare al mio ragazzo Stavo a scherzà Niente No stavo a scherzà Sono mica tua Troia Di merda BOOM Allora che volevi fare Che volevi fare Tieni Oddio Madonna che pezza T'ho aperto la bocca E adesso Gli dà un bacino Surfi Su Instagram Bravo Grazie Tutti i commenti Get rekt Mi devo allenar Mi devo allenar di più Non vale Siccome Joker Ha visto che i cinesi Giappo Coreani Vanno bene Eh eh Hermia il cinese Incazzato Rega occhio Vediamo chi vincerà Chi vincerà Secondo me un cinese Ok Sono morto già Mi guarda che Joker Sta premendo tasti a cazzo Esatto Io non so come Che cazzo devo preme Allora guarda che combo Che ti faccio Ti è piaciuto No Bello Incazzotto Sono uscito a dattelo Però dai All'improvviso È diventato cinese E fatto un cazzo Il cinese Sbagliato Madonna Le botte E mi ha fatto un cazzo Ok Ok Sì Donna mia le botte Intanto chiaro che portano i morti via Tra poco porteranno via anche te Get rest Ecco finisci Ma vaffanculo Mi dobbiamo allenar troppo a sto gioco Come funzionava qua Non lo so Così Eccola Che palle Ah Ti è strappolatura Grazie Arrivederci Ma no Te la faccio rimanaggia Ma me l'ha remessa Grazie Gentilissimo Madonna mia Hai fottuto col cinese Sbagliato Che carino Fa le bollicine Hai visto 30.000 mi piace Prossimo episodio Ringraziamo Jokel Ricordiamo Che sabato 9 maggio Sarò presente Per sfidarvi Tutti insieme Col cinese Quindi ragazzi Pollicione in su Scrivete qua sotto Vari personaggi Da vedere Ma soprattutto 30.000 mi piace Prossimo episodio Prossima partita con Joker Ma ho distrutto oggi Oggi l'ho distrutto Ma poco distrutto E chissà se distruggerò anche poi il 9 maggio Ci vediamo tutti Dalle 15 alle 18 e 30 Io vi aspetto All'Euronics di Roma Via di Torre Spaccata Tutte le info in descrizione Noi ci vediamo prestissimo Un nuovo video Io vi mando un abbraccio Un abbraccio Un salutone E ci risciò C'è un gente Sta arrivando la macchina Eccola là Vedetta sta morendo Ciao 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 Ciao